Baik, kita mulai insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal Waalaikumsalam. hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang penonton jamaah surah Al-Furqan rahimakumullah. Alhamdulillah, mari kita bersyukur kepada Allah. Malam ini kita masih dapat berjumpa untuk kali yang sekiannya dalam pengajian online kita, yaitu tilawah Al-Quran bertajwid dan perbahasan kitab tajwid Qiraat Asim riwayat Hafaz Thariq Asy-Syatibi. Dan untuk tilawah kita malam ini masuk pada muka surat 185, yaitu surah Al-Anfal, ayat 62 sampai ayat 69. Hadirin, apabila kita ada masa insyaallah kita akan bacakan kitab kita, kitab Tajwid Quran Qiraat Asim riwayat Hafaz Thariq Asy-Syatibi. Malam ini kita masuk pada muka surat 53 mengenai sambungan daripada adab-adab membaca dan mendengar Al-Quran, bahagian yang 13 insyaallah. Dan selepas itu bila ada masa lagi kita akan bagi ruang untuk soalan dan bacaan lah ya pada sahabat-sahabat yang ingin memperdengarkan bacaannya untuk kita dapat sama-sama semak dan kita dapat memperbaiki atau menganusi bacaan kita insyaallah. Kita mulai insyaallah. Siap-siap, saya ulang suara. Surah tilawah kita ialah Al-Quran muka surat 185, surah Al-Anfal ayat 62 sampai 69. Awal ayat 62, wa in yuridu an yakhda'uk, ya, wa in yuridu an yakhda'uk. Kita mulai insyaallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. Allahumma salli wa sallim ala Nabi Muhammad. Kita jawab dengan salawat sebab ada situ nama kita Nabi Muhammad SAW. Cuma disebutkan dalam lakop dia, ya, panggilan dia sebagai seorang
nabi atau rasul. Ini apa? Nabi ya yang nabi. Maksudnya Nabi Muhammad SAW. Kita jawab, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad boleh, atau Sallallahu Alaihi Wasallam boleh. Teruskan. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. Iyyakum minkum 'ishruna sabiruna yaghlibu mi'atain. Wa iyyakum minkum mi'atun yaghlibu alfan minal ladzina kafaru. يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم مئة صابرة يغلبوا مئتين. وإن يكن منكم ألف يغلبوا ألفين بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. Insyaallah kita baru melepasi bacaan atau tilawah kita surah Al-Anfal ayat 62 sampai 69 untuk makluman kita dalam tajwid amali, yaitu saya makan atas bacaan yang kita baca tadi. Sedikit kita sampaikan ada bacaan yang banyak jumlah. Apa dia? Yang awal wa i yuridu, i hamzah, i dengung dia selepas i itu, selepas i, jangan baca wa i, awas ya. Wa i lepas baru dengung wa i ya, apa tuh idgham kan, dia banyak kan, minta maaf ya, satu atas sekali ayat pertama awal wa i,
Coba tengok lagi pada baris 1, 2, 3, 4, 5, 6 ada lagi. Baris ke-6 ya, ayat 65 tengah-tengah. Iyyakum minkum. Iyyakum. Bawah ada lagi. Ya, bawah pada bukan 6 itu baris 6. Baris bawah ada 2 baris lagi, ada lagi. Wa iyyakum minkum. Bawah lagi ada lagi wa iyyakum minkum. Jadi banyaknya ada mendekati berapa? Dekat 45 tempat. Saya ulang, bacaan dia wa i hamzah. Selepas i itu baru masuk dengung. Wa i, ya. Allah taala alam. Satu ya. Kalau baca wa i ada sengaja situ. Ya. Dengan dah di awal ya, sehingga apa yang hilang hamzahnya ya. Satu ya. Ini untuk saya makan kita lah ya. Kemudian bacaan sambungan lagi kita lihat. Ada bacaan yaghlibu ya ya yang baca ya, jangan baca ya. Kalau ya ini huruf ra selain ra tak ada ya, selain ra tak ada ya ro taklah muncul sangat, bukan yau, bukan begitulah, tetapi tidak ya tidak yaghlibu ya, tak gitu, huruf ra bukan ro tapi tengah-tengah, tapi dia tidak senyum, dia sedikit muncul ra yaghli ya yaghlibu. Jadi baca ya ghairil maghdubi dengan mar ya. Itu sedikit tentang apa itu makhraj huruf ghain ya, huruf ghain. Kemudian yang terakhir kita lihat ada bacaan mana kalimat apa yuthkhina ya. 1, 2, 3, 4 dari bawah agak ke tengah sedikit ya. Ambil awal ayat 67. Maka li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina sedikit lepaskan dia senyum yuthkhi nah, lebih kurang gitu ya, yuthkhi ya, kha bukan yuthkhi. Walaupun nanti ada pandangan boleh yuthkhi ya, ulang, ada pandangan memantulkan boleh baca yuthkhi bukan khi ya, maksudnya bukan awalnya agak muncul langsung aja melebar khi, ada pandangan begitu dengan sebab atau alasan kerana kha ini huruf isti'la yang punya sifat lain namanya infitah ya. Infitah itu yang terbuka. Jadi semua huruf isti'la bagi dua. Huruf isti'la ada apa? Khoso, dohoto, dhoko ya, bagi dua. Ada 4 huruf yang sifatnya itbaq. Itbaq artinya yang lidah ini hurufnya tutup langit, nutup. Nah, gitu. Ya, ini lidah yang langit kan. Ini bibir tuh, gigi tuh, dia lidah gini angkat ke atas. Ada nutup. Huruf dan nutup atas. Yang kedua, golongan kedua itu 3 huruf kha, qaf, ghain, kha, qaf. Ghain huruf isti'la yang bersifat lawan depan itbaq. Lawan itbaq apa itu? Infitah. Infitah maknanya asal kata Fatihah, apa itu? Yang terbuka, ya. Jadi ini kita melihat langit, ya. Ini kita punya ujung lidah yang tempel sini. Nah, langit ini dia terbuka. Dia terbuka. Ada ruang. Langit ini terbuang. Ada ruang kosong. Ruang terbuka. Nah, ini namanya apa? Infitah. Nah, karena dia bukan itbaq, ya, karena perut lidah tidak naik ke atas, nempel ke langit. Tahu ini dia tapi rata gini, ada ruang, maka boleh baca khi, ri untuk baris bawah. Baris bawah, bukan atas. Atau boleh? Ra, tak boleh. Kha, tak boleh. Ya. Paling kurang kha, ro, ya. Kha, ro. Selalu saya kalau awal bacaan saya baca muncul betul kha, ro, supaya dia ingat. Apabila dia mahir, pada mahir dia akan otomatis dia akan boleh adjust
ro, kho. Tak lagi ro, ya, tak lagi muncul betul. Ini saya nak ambil ingatan. Nah, jadi kalau bawah boleh baca dua. Asalnya ri, qi, ri, qi, qi, ya. Tetapi ada pandangan mengatakan boleh baca langsung senyum. Qi, ri, qi. Dengan alasan bahwa huruf yang tiga ini bersifat infitah, bukan itbaq. Wallahu ta'ala alam. Kita padakan sampai di sini insyaallah untuk bacaan atau tajwid bacaan kita atau tajwid amali. Kalau ada soalan kita tunggu. Sebelumnya bagi saya ruang sedikit untuk kita baca kitab kita insyaallah. Ya, baca kitab kita. Kitab kita sebagaimana yang dimaklumkan tadi, saya baca tadi muka surat 53 dan saya dah kepilkan ini 53 ini. Ya, tajuk awalnya yaitu tajuk kita ialah mengenai adab-adab membaca dan mendengar bacaan Al-Quran. Sampai pada bab yang nomor yang 13 yaitu bersolawat atas Nabi SAW jika menyebut namanya seperti Ahmad, Muhammad, Rasul dan sebagainya. Tadi dalam bacaan tadi kita dapat nama Nabi yang disebut dengan lakopnya, panggilannya apa? Ya ayuhan Nabi, kan Muhammad, kan Rasul. Tetapi mana-mana yang merujuk kepada nama baginda salam dalam Al-Quran, kita disunahkan untuk berselawat kepadanya. Ya. Baginda salam bersabda dalam Muslim dalam kitab ini, "Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi biha asyran." Siapa yang berselawat atas Nabi, ya, satu selawat aja, salatan, satu selawat. Nabi kata, sallallahu alaihi biha. Maka Allah akan berselawat atasnya, biha terhadap selawat yang disebutnya itu. Maksudnya Allah balas dengan selawat juga kepadanya. Ya. Asyran 10. Jadi selawat Allah kepada kita maksudnya apa? Maksudnya limpahan rahmat. Begitu dalam pandangan sebagian ulama. Ya, hadis ya, mengatakan selawatnya Allah kepada kita itu Allah limpahkan rahmat, 10 rahmat, satu salawat. Ya, salatannya satu salawat. Hadirin, tidak disebut di sini di mana kita mengucapkan nama baginda. Jadi kalau dalam Quran, lebih besarlah, lebih utamalah salawat itu. Ya, lebih utama. Satu lagi ada pandangan mengatakan salawat ini berbeda dengan zikir dan istighfar yang lain. Ya. Ada boleh jadi macam kata istighfar, ya, boleh jadi Allah terima, boleh tak terima. Itu pandangan, ya, pandangan. Kalau ada Allah nak kabulkan, Allah ampunkan atau ampun. Hak Tuhan, hak Allah, ya, Allah Maha Tahu. Tetapi salawat lain. Dalam pandangan sebagian ulama mengatakan salawat ini asal sebut aja pasti Allah balas. Kenapa? Karena salawat ini bukan Nabi yang suruh, bukan Nabi yang minta. Tetapi Allah directly suruh kita berselawat. Dalam dalam khutbah Jumat kan sebutkan dalam Al-Qur'an apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu ya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya. Allah kata sebenarnya Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi SAW. Maka Allah sebut ya ayyuhallazina amanu, hai orang beriman, sallu, berselawatlah kamu dan sampaikan salam kepada baginda. Allah yang suruh. Makna kalau Allah yang suruh, ini adalah terlalu besar tontonnya, perintahnya terlalu agung sebab Allah yang suruh kita berselawat. Maka itu Allah direct balas. Sebagaimana yang baginda sebut, satu selawat Allah akan balas 10 untuk kita. Subhanallah. Maka tuan-tuan, saya mohon kepada kita tolong jangan lupa berselawat sekurang-kurangnya pagi 10, petang 10. Kalau 10 Allah jawab dia apa? Satu selawat 10, jadi 10 100. Petangnya 10 dapat 200. Ya. Sebagian ulama mengatakan atau berpandangan jangan tinggalkan berselawat satu hari semalam atau satu malam sekurang-kurangnya 300 kali. Ada kata kalau tidak pun 100 kali. Ya, tuan-tuan yang lebih panjang, ya, bukan. Selawat ini banyak jenis dia dan banyak bacaan dia. Ya. Yang paling panjang ialah selawat yang kita tasyahud awal tuh. Ya. Nah, dalam sembahyang semua kita hafal insyaallah. Yang paling sempurna, yang paling bagus, yang paling utama, yang paling kuat rajih, yang paling kuat dasarnya itu selawat yang kita bertasyahud.
dalam sembahyang tuh. Boleh bawa tuh. Dah, yang paling ringan, yang paling pendek. Boleh baca sallu alaihi. Sallu alaihi. Ya, saya ulang. Sallu alaihi. Sallu lupa mengeluarkan. Alaihi madlin, ya. Sallu alaihi, sallu alaihi, sallu alaihi. Dengan catatan di mana pertama salawat mesti bacaan yang sempurna. Sekurang-kurangnya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, paling kurang. Dalam hadis Muslim sebutkan Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Ini hadis sahih Muslim. Saya ulang, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Lepas tu baru boleh kita baca sallu alaihi, sallu alaihi, sallu alaihi, sallu alaihi. Rasanya kalau 300 tuan-tuan tak sampai pun dalam 15 menit. 15 menit ya, lebih kurang 15 menit sampai pun ya. Sallu alaihi, sallu alaihi, sallu alaihi, sallu alaihi, sallu alaihi. Maka tuan-tuan berselawatlah kepada baginda sallam, mudah-mudahan Allah berikan syafaat kepada kita. Yang ke-14 ya. Memohon kebajikan jika bertemu ayat rahmat dan sebaliknya jika bertemu ayat azab. Kata Hudzaifah al-Yamani, ya, dia kata apa? Sallaitu ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam dzata lailatin faftahal baqarata faqultu yarka'u indal mi'ati thumma madha faqultu yusalli biha fi raka'atin famadha faqultu yarka'u biha thumma iftataha an-nisa faqara'aha thumma iftataha Ali Imran faqara'aha yaqra'u mutarassilan idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha wa idza marra bi ayatin su'alin sa'ala wa idza marra bi ta'awudin ta'awuda. Gimana lebih kurang? Hadis Muslim ya. Aku, kata Hudzaifah al-Yamani, salat bersama Nabi sallallahu pada malam ya. Lalu baginda memulakan bacaan dengan surah Al-Baqarah. Jadi satu hari saya cerita dia, satu hari Rasulullah kedatangan tamu yaitu Hudzaifah al-Yamani. Rasul biasanya menjadikan Masjid Nabawi itu sebagai hall dia, teman-teman, tempat dia menerima tamu. Sebab rumah baginda kecil, teman-teman. Ya, rumah baginda hanya ada apa? Satu ruang saja. Itulah ruang rehat dia, itulah ruang berjumpa istri, itulah ruang salat dia, itulah ruang makan dia, itulah ruang semuanya, teman-teman. Tidak macam rumah kita, teman-teman. Semua ada. Ya, macam-macam ruang kita ada. Ya. Hal besar, hal kecil, ya. Macam-macam, teman-teman. Kadang dapur kita pun ada 2-3, ya, dapur kering, dapur basah, dapur banjir, semua ada, teman-teman. Dapur ban semua ada. Yang Nabi cuma itu aja. Maka Nabi kalau nak jumpa seorang sama dia, sahabat kan, malam tuh di masjid tuh. Tiba-tiba perbincangan mereka macam kira-kiranya, kalau katanya kena pertemuan tuh. Maksudnya perbincangan tuh seronok lah. Nah, tak sedar dah masuk tengah malam. Maka Nabi kata, ya Hudzaifah, salli. Mari sembahyang. Musalli. Mari sembahyang. Musalli. Maka Zaibul Nabi sembahyang malam, ya, sembahyang malam. Artinya boleh kita sholat malam tanpa tidur. Namanya apa tuh? Namanya qiyamul lail. Qiyamul lail, ya, boleh ya. Jadi ini dalilnya ini, ya. Kemudian boleh kita sholat dengan bacaan surah yang panjang, sebagaimana yang saya baca tadi, satu surah, beberapa surah rakaat, ya, dikatakan mendekati 4 juzuk lebih, ya. Hadirin, kata Hudzaifah ketika dia bersama sholat, aku sholat bersama Rasulullah SAW pada satu malam, lalu baginda memulakan bacaan dengan surah Al-Baqarah, tuan-tuan, awal. Maka aku berkata, maksudnya kata hati dia, bukan kata macam ni, bukan. Hati berkata, ya, maksudnya dia kata dia akan rukuk pada ayat yang ke-100, kemudian dia teruskan. Maksud yang mana ya, Hudzaifah itu ketika Nabi bacakan alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin
hati terletak, hati detik, agaknya 100 ekor. Nah, lebih kurang gitulah. 100 ini rukuk insya Allah. Nah, begitu, hati, kata hati. Karena panjangnya Al-Baqarah tuh. Ya. Ternyata, fama toh, Nabi sambung. Nabi teruskan. Ya, sampai habis Al-Baqarah. Ya. Tak juga rukuk. Tak juga rukuk. Dia suruh sambung lagi, kemudian dia apa, Al-Baqarah terakhir, tapi dia teruskan lagi. Maka dia berkata, dia akan rukuk dengannya. Maksudnya habis Baqarah Nabi akan rukuk. Begitu. Selepas 100, tadi anggapan Huzaifah 100 rukuk. Ternyata 100 lepas. Nabi teruskan. Maka Huzaifah kata, sampai akhir Baqarah kok kata hati dia. Kenapa tuan? Nak obat hati dia. Supaya apa? Tetap bersabar. Kita tuan-tuan minta maaf lah. Kalau imam panjang sedikit, wah bukan main tentang labah. Kan? Oh no, mentang-mentang. Kan? Mentang-mentang hafiz Quran ke apa benda. Kita punya, tak tahu kalau tua, kata hati. Yang sunnahnya ialah kita obat hati kita. Obat. Insya Allah dia akan sampai pada 10 ayat saja. Dia terus, mungkin 1 surah saja kok. Huzaifah, obat hati dia. Ya. Tenang hati dia. Kemudian, Nabi teruskan sampai kepada surah, sampai kepada An-Nisa. Lalu dia membacanya. Seterusnya dia memulakan surah Ali Imran. Lalu membacanya. Dia baca secara perlahan, tidak gopoh, ya, perlahan tidak gopoh. Tuan-tuan boleh bayang tak? Cemana panjang tuh, ya, 1 rakaat tuh. Kemudian apabila dia melalui ayat yang mengandungi tasbih, ya, macam subhanallah kalau ada kalimat tasbih, kemudian dia mengucapkan tasbih. Sekurang-kurangnya subhanallah. Biasanya tasbih digandingkan dengan apa dia? Alhamdulillah. Apa tuh? Subhanallah wa bihamdih. Ya. Subhanallah wa bihamdih. Ya. Kemudian karena selalunya kalau Allah suruh tasbih sekali dengan apa? Dengan memujinya alhamdulillah, ya, atau kalimat alhamdulillah. Jadi ambil subhanallahi wa bihamdih. Selalunya begitu. Kemudian apabila Nabi melalui ayat permintaan, doalah, ya, maka dia memohon. Misalnya Allah kata apa? Apa misalnya? Ayat doa, ayat permintaan. Ya. Ayat itu menunjuk kita untuk meminta, untuk Allah suruh berdoa. Maka kita berdoa, Nabi berdoa. Ya. Kemudian melalui ayat perlindungan, maka dia meminta perlindungan, ayat ta'awudz. Ya. Jadi tonton hadirin berbahagia, maksudnya bahwa pertama, hadis ini menunjukkan boleh sholat malam tanpa tidur. Namanya qiyamul lail. Ya. Apabila kita tidur, namanya tahajud. Dua-dua adalah sholat qiyamul lail. Sholat malam. Sholat malam ialah sholat lakukan selepas isya. Selepas waktu isya, dan kita ni selepas sholat isya. Walaupun kita isya kita pukul 11, 12 katakan terlambat. Selepas itu baru boleh ada qiyamul lail, ya. Kemudian qiyamul lail ini kalau kita direct tanpa tidur namanya qiyamul lail. Kalau kita tidur dulu baru bangun namanya tahajud, ya. Kita niatkan, andaikan dilafazkan dalam apa tuh? Usolli sunnatan qiyamul lail. Kalau kita sholat malam tanpa tidur, direct lah. Ya, tadi kan Nabi bersembang dengan Huzaifah, tengok-tengok dah larut malam. Maka dia terus sambung demikian. Yang kedua, dibolehkan juga pada satu ketika sembahyang qiyamul lail itu atau tahajud itu berjemaah. Macam Nabi tadi kan, cuma ini bukan selalu, bukan apa namanya sebenarnya begitu. Maksudnya bukan benda yang selalu. Maksudnya kalau kita kebetulan sembahyang, istri bangun, sembahyang sekali boleh. Ya, boleh berjemaah istri sama anak-anak boleh. Ya. Nah, maka itulah kita buat akhir Ramadan selalunya sembahyang yang mulai berjamaah, ya. Tapi itu bukan tabiat asal. Maksudnya bukan boleh itu setiap malam, itu bukan begitu. Asal Nabi sembahyang seorang-seorang. Asal tahajud itu saya seorang-seorang. Tapi dibolehkan pada satu ketika beramai-ramai berjamaah. Yang ketiga, boleh membaca dalam qiyam ini ayat yang panjang. Jadi sebenarnya dalam
Quran yang itu dalam sembahyang, ya kita panjangkan boleh. Cara mana? Nabi hafal, tak hafal, boleh pakai Quran, ya boleh pakai Quran. Ya. Allah Taala alam. Kemudian pengajaran yang lain lagi, ingat Uzaifah, apabila dia baca panjang, dia mengobat hatinya supaya dia jangan timbul perasaan sak dan sebagainya. Dia obat agaknya Rasul baca Al-Baqarah ayat 100. Lepas ayat diobat lagi, mak panjang nih perasaan gitu, diobatinya, ditenangkan apa? Ditenangkan mesti agak-agak sampai Al-Baqarah saya jago. Nah, begitu. Tetapi selepas Al-Baqarah, Nabi sambung lagi, Huzaifah tak bercakap dah. Kenapa Tuhan? Karena dia dapat menikmati bacaan baginda. Dia happy dan nikmat mendengarnya, sehingga tidak lagi berucap kalimat agaknya, tidak lagi teragak-agak, memang dia nikmat sampai pada akhir surah An-Nisa 4 juzuk lebih, teman-teman, ya. Wallahu taala alam. Ini dalam dalam adab baca Quran, apalagi dalam salat, ya. Jadi kalau salat, kalau imam baca suruh doa ayat tuh, imam doa, kita boleh doa, ya, boleh dua-dua doa, cumanya doa yang sir, ya. Soalnya Allah kata, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah kata waqal, ya, rabbukum ud'uni, dan kata mintalah ke Tuhan kamu, astajib lakum, Allah kata pasti dijabahkan. Maka doa terus. Itulah satu tempat doa yang paling makbul, ya. Karena Allah suruh, Allah jawab, istijabah doa, ya. Kemudian yang akhir tonton yang ke-15, menjawab suruh adzan sallam bersabda, idza sami'tum an-nidaa faqulu misla ma yaqulu al-muadzin. Rahul Muslim. Apabila kau mendengar azan, maka ucapkanlah seperti mana yang ucapkan muadzin. Hadirin, maksudnya apa? Maksudnya kita sejenak stop Quran kita. Tapi ingat, mesti stopnya di akhir ayat. Kemudian diam, jawab azan. Diamnya itu atau kita rehatkan Quran semata-mata untuk mendengar dan menjawab azan. Bukan kita diam, azan berjalan, memang jawab juga bercakap lain, tak mau. Itu ada sampingan lain, ya. Wallahu taala alam. Sampai sini kita padakan, kita punya bacaan kitab, dan saya bagi ruang, ya, sama ada hadirin sekalian nak memulakan bacaan, kita semak sama-sama tasmi, dan kita bagi komen sedikit, dan atau tuan-tuan nak memberikan soalan untuk saya jawab, dua-dua boleh. Kita mulakan dulu. Cikgu Salman ada, Tuan Salim ada, InsyaAllah Ustaz. Boleh. Sila. Baca daripada ayat 62 Ustaz. Boleh, betul. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Masya Allah, halus ya? Masya Allah, cantik. Namanya orang mahir nih. Tadi lihat walakinna allafa bainahum tuh, ya itu berarti itu di mana? Al-Bainahum, ya, bagus ya. Ini orang mahir. Cumanya nak beritahu sedikit, yang shin tuh ya. A'udzu billahi minasy ada double shin tuh kan, kita ambil sedikit. Bahkan nanti ada sebagian sekarang ini yang sedang viral apa? Bab nabroh, ingatan nabroh ya, yang katanya tekan sedikit tuh kan. Maksudnya nak mencantumkan itu sebenarnya. Tekan bukan angkat tau. Ini orang banyak keliru. Nanti kita bahaskan pada bab lain lah.
makna nabrah itu. Tapi sini ada nasya, double shin ya. Jadi nanti bacaan huruf nih tuan-tuan ada 3. Dia punya ketebalan ketipisan tuh ya. Yang paling lemah atau adna, yang paling ringan yaitu pada waktu dia bacaan biasa, berbaris biasa ya. Khosad al-jawad semua. Yang paling kuat sikit otomatis ashar ya, binas ya. Yang paling kuat sekali pada waktu bertasjid. Nah, ini namanya a'la. Maksudnya paling kuat karena double ya. Lebih kurang lah. Tadi kita sampai shin boleh baca a'udzu billahi nasyai. Wallahu ta'ala a'lam. Bagus. Teruskan, sambung. Next. Siapa yang boleh sambung? Ini sahabat daripada ini mana? Apa nih? UK ada? Sila. Siapa sambung? Boleh sambung? Poila nak sambung ke? Poiza ke? Sila. Ada? Bagi ruang? Saya sambung, Ustaz. Sila, betul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. Terus ini mungkin mic kurang cantik, jadi nampaknya ada cantik. Bagus ya, macam insyaallah bagus kan. Saya sama juga. Tadi awal itu a'udzubillahi minasy. Cuma kadang-kadang karena kita mungkin boleh jadi sebab nak cepatkan baca ayat, kita cepatkan lajukan ta'awudz itu. Jadi seolah-olah kita macam tak perasan tentang shin ya. A'udzubillahi minasyaitonir betul? Nama nash ya. Allah Ta'ala. Bagus ya? Teruskan. Next. Ada? Ustaz, saya baca, Ustaz. Ustaz, saya nak baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ana khaffafa Allahu 'ankum wa 'alima anna fikum dha'fa فَإِنْ يَكُنْ مِنْكُمْ مِئَةٌ صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا 200 وَإِنْ يَكُنْ مِنْكُمْ 1000 يَغْلِبُوا 2000 بِإِذْنِ اللَّهِ Wallahu ma'as sabirin. Ma kana li baniyyin an yakuna lahu asra hatta yuthhiq. Ma kana li baniyyin an yakuna lahu asra hatta yuthhiqa fil ardh. Turiduna arah Lina bi bukan awal ma kana linabi bukan libani
Yang Oh, kedua terbalik. yuskhina, bukan Yuskhi. terbalik ya. Yuskina. Ya. Maka naliba bani lagi. Ini. Maka nalinabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskhi. Tak keluar Ustaz. Ya. Maka nalibani bani lagi. Maka nalib Nabi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Turiduna ardad dunya wallahu yuridul akhirah. Wallahu azizun hakim. Tak mahu Ustaz. Sila. Ha? Sila. Sila. Sambung ke Ustaz? Saya bukan, mungkin saya dengar, saya bukan. Tak, suara putus. Itu soal mic tu, soal mic. Di bacaan bagus alhamdulillah. Nah, cuma tadi kalau baca itu biasalah. Boleh jadi mungkin pada sebelum ini boleh jadi tadi mungkin sebelum kita masuk pengajian dah baca tadi libani, dia terbawa libani itu ya. Inabiyin, tak ada masalah. Itu khina, tak ada masalah ya. Khina ni ada dua macam kan? Boleh baca khi atau khi. Ya, khi atau khi. Khi itu sedikit muncul ke senyum. Khi atau langsung senyum, khi. Dua-dua ni ada bacaannya. Ya. Yuskhi boleh. Yuskhi boleh. Ya. Soalan mana yang paling utama? Ya, Ustaz. Soalan nanti, kalau soal, mana yang lebih utama? Sama ada khi dengan muncul ke senyum, khi, atau langsung senyum, khi. Ya. Di sini kita lihat, ta, huruf apa? Hamas. Senyum mereka, yud. Betul tak? Yud. Yes. Tak terhamat, tapi dia murakkab. Apa ni? Tipis. Senyum kan? Yud. Betul tak? Ya. Jadi khi itu boleh kita baca dengan yud, khi boleh. Ya. Yud, khi, langsung khi. Atau yang asalnya yud, balikkan bibir sedikit ke depan, baru senyum. Yud, khi, begitu ya. Dua-dua itu ada bacaannya. Ada pandangannya. Ya, yang asalnya daripada sedikit muncul ke senyum, khi. Tetapi pandangan yang kedua membolehkan langsung senyum, khi. Sebab apa? Sebab kha, ghain dan qaf huruf-huruf apa? Infitah apa? Langit terbuka. Gitu ya, lebih kurang. Bagus ya. Habiskan ni, dua ayat akhirnya siapa dia? Boleh, sila. Okey Ustaz, saya nak sambung. Sila. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laula kitabun minallahi sabaq. Laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha innallaha ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Hadirin berbahagia, ada soalan kita mula. Kalau ada soalan, mungkin bukan bacaan tapi soalan. Ada soalan tak? Kita silakan, kita bagi ruang. Kalau ada soalan, sila. Soalan. Kalau ada soalan. Ada soalan? Kita bagi ruang. Kalau ada.
soalan tajwid atau yang lain? Ada soalan tak? Tak ada Ustaz. Mungkin ada yang nak sambung baca kot. Nak mula. Boleh? Ha. Sila. Ambil anak. Boleh, boleh. Kita Kak bagi Syam, tahu. Kak Syam nak nak baca ke? Kak Syam, Sila, Puan sila. Puan Ani. InsyaAllah. Saya baca. Sila, sila. Minasyaitanirrajim. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbakallah huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Bagus ya. Cuma tadi mungkin mic gue jelas, jadi saya punya pendengaran sini terputus-putus sedikit ya. Tapi bacaan bagus. Ya. Baik, teruskan. Sila. Sambung. Ada yang mau baca lagi? Kita bagi ruang. Saya lebih singkat sekali. Ada yang mau baca lagi? Siapa yang belum? Kita bagi ruang. Puan Ani? Puan Nuraini? Nak baca ke? Cikgu Salman? Cikgu? Cikgu nak baca ke? Ada soalan? Tak ada Ustaz? Baik. Bagi saya sedikit masuk dalam 2 menit, kalau boleh, untuk kita ambil tadabbur ayat, untuk makluman kita bersama. Ayat ini, dalam ayat-ayat ini, ada beberapa ayat yang menyebutkan tentang kekuatan seorang mukmin, yaitu bersabar. Betul ya? Sebutkan sini, ya, sebagiannya ada, kalau ada apa nih, ini asal ayatnya apa nih? Iyyakum minkum isruna sabirun yaghlibu mi'atain. Kalau ada di antara kamu ya isrur ya 20 orang yang sabar boleh mengalahkan mi'atain 200 orang. Siapa tuh? Musuh lah. Yang bersabarlah ya. Nah, kemudian lagi ada bawahnya apa tuh? Yang lebih tinggi lagi wa iyyakum minkum alfun ya. Baris 1 2 3 4 5 6. 6 ini betul? Dari bawah. Ayat 66 tu naik setingkatnya, naik sebaliknya. Wa iyyakum minkum alfun ya. Dan jika di antara kamu ada 1000 orang. Siapa nih? Kamu nih tentara Islam. Yaghlibu mi'atain ya. Kalau ada 1000 orang sabar ya. Ada tadi artinya lagi fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun. Jika ada di antara kamu tuh 100 orang sabar, 100 orang sabar. 100 yaghlibu mi'atain. Boleh kalahkan 200. Kalau ada 1000 boleh kalahkan 2000. Maksudnya sabar ini menciptakan kekuatan 2 kali ganda. Hadirin yang berbahagia, sabar ini apa nih? Amal hati. Itu kekuatan untuk bertahan. Hati bersabar berarti bertahan dalam menanggung derita atau ujian. Yang ujian di mana kita mungkin tak mampu untuk tak punya persiapan yang sama, keseimbangan yang sama. Tapi karena sabar yang ada, tambah kekuatan, ya. Kemudian boleh melawan mereka yang punya kelengkapan yang tak sabar. Untuk makluman tuan-tuan, sabar ini Allah sebutkan dikaitkan dengan salat. Ingat tak? Wasta'inu bis-sabri was-salah. Ingat tak? Innallaha ma'as sabirin ya, dalam Al-Baqarah ya. Dan minta tolonglah kamu kepada Allah dengan apa? Sabar dan salat. Jadi kalau sabar kita nak kuat,
sholat itu betulkan. Saya ulang, kalau kita nak membina kesabaran dalam hati kita, kuatkan, perbaiki dan perbanyakkan sholat. Dan orang yang sholat di tuan-tuan, ini berkaitan dengan bulan Rajab juga, saat Rajab ini, saya sampaikan juga, antara kelebihan orang yang memelihara sholatnya, memperbanyak sholatnya, memperbetul sholatnya, dan apa keutamaannya antaranya, ya, dalam hadis Muslim, saya bagi ini sedikit nih, hadis Muslim 489, kita akan bersama dengan Salam di surga bersama Rasul. Ya. Ya, jadi hadisnya apa nih? Daripada Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami radhiyallahu anhu, dia berkata, kuntu abitu ma'a Rasulullah sallam fa'ataituhu biwudu'ihi wa hajatihi faqala li sal faqultu asluka murafaqataka fil jannah. Ya, kata apa nih? Kata apa? Kata Rabi'ah, ya. Qala, Nabi kata, awa ghairu dzalik faqultu kata Rabi'ah, huwa dzaka. Qala fa'inni ala nafsika bi kathratis sujud. Hadis Muslim 489. Nabi kata apa? Kata Rabi'ah tadi, kuntu abi itu, ya, satu malam aku bersama Rasulullah, bersama Rasul. Dia kata, dalam berjemaah lah. Kemudian dia menggunakan wudhunya dan kemudian dia sampaikan hajatnya, permintaannya Rasul. Dan berwudhu, sembahyang bersama, lepas itu dia sebutkan hajatnya Rasul. Ya. Kemudian Nabi kata, soalah. Ya. Maka kata, as'aluka murafaqataka fil jannah. Aku mohon ya Rasulullah, kalau boleh aku menjadi pendampingmu di surga. Maksudnya berteman denganmu di surga. Murafiq. Ya, apa itu teman di surga? Maksudnya apa tuh? Dia masuk surga, surga dimasuk ada apa tuh? Surga al-Firdaus. Tuan-tuan, Nabi kata, awa ghairu dzalik. Ada yang lain tak? Ya? Kemudian dia kata, apa dia? Wadzak. Itu aja, tak ada yang lain dah. Maksudnya dapat pun syukur atau hebat lah. Cukup hebat tuh, ya. Maka Nabi kata, fa'inni ala nafsika bikas sujud. Nabi kata, tolonglah aku, Nabi kata, untuk dapat mewujudkan keinginanmu, tolong aku apa? Tolong aku apa? Supaya aku dapat doaku dikabulkan Allah, tolong aku apa? Kasratus sujud. Apa dia? Banyakkan sujud kamu. Di Nabi suruh dia, kalau kau nak bersama surga bersamaku, banyakkan apa? Sujud. Salat. Banyakkan sembahyang kamu. Apa artinya? Baiki sembahyang, banyakkan sembahyang. Dapat fardu, ambil rawatib. Kalau di masjid jangan lupa tahiyatul masjid. Kalau dapat lagi sunat wudu dan sebagainya. Banyakkan, ya. Dapat pagi duha, dapat lagi atau malam witir dan atau tahajud dan sebagainya. Kenapa? Karena salat yang banyak itu akan mempermudahkan baginda untuk mendoakan kita masuk surga bersamanya. Hadirin, kenapa dia? Sembahyang sempurna ini, yang baik ini akan kuat kesabaran kita dalam menghadapi ujian. Yang kedua, kita akan surga bersama Nabi. Yang kedua, tengok Quran, ya, surah apa? Surah Al-Mu'minun, muka surat 342. Ya, ada 6 syarat untuk masuk surga Firdaus. Allah sebut, bukan disebut. Ya, dalam surah ini. Siapa itu? Akan diberikan kepada orang mukmin yang paling berjaya. Aflah. Aflah artinya kejayaan yang sampai kepada kemuncaknya. Kemuncak dia itu aflah, bukan falah. Ya, aflah artinya kemuncak kejayaan. Apa tuh? Kemuncak kejayaan ialah yang paling bawah tuh. Ayat mana? Ayat 9, 10, 11 ya. Itu apa tuh? Ulaika humul warithun. Mereka itu orang mewarisi. Apa warisi? Alladzina hum ala salawat alladzina yanzilun firdaus hum fiha khalidun. Itu mereka masuk surga Firdaus dan kekal dalamnya. Siapa itu? Mereka yang punya 6 syarat. Apa antaranya? 2 antaranya ialah soal sholat. Yang pertama dulu sekali, awal sekali. Qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntung orang sholat. Orang beriman. Ya. Orang beriman yang paling beruntung apa? Pertama syaratnya, alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Orang yang khusyuk sembahyangnya. Kemudian
Ayat 9 pun tentang solat. Walladzina hum ala salatihim yuhafizun. Dan mereka orang-orang yang memelihara sholawatihim apa? Semua sholat mereka. Artinya dah banyak sembahyang tuh pelihara pula. Pelihara bacaannya, jaga waktunya di awal waktu, apalagi kemudian jaga wudunya, sempurnakan wudu. Apalagi kemudian bacaan tuh sempurnakan, baiki panjang pendeknya dan sebagainya. Yang terakhir apa? Jaga khusyuknya jaga ketenangan dalam sembahyang itu. Hadirin, Quran pun sebut ada 6 syarat. Nah, disebut banyakkan sembahyang kau dapat bersamaku di surga. Kata Quran ada 6 syarat. 2 di antaranya tentang sholat. Hadirin, nak dapat kesempurnaan, kesabaran atau sabaran tinggi, perbanyakkan dan perbaiki sembahyang kita. Ingat tuan-tuan, apabila sembahyang kita cantik, apa jadi Quran kita? Quran yang kita baca ini tidak lagi untuk kita lulus atau terus surga, tak. Quran yang kita baca ini apa nih? Untuk meletakkan level surga kita. Ya, ini soal level surga. Di ahli Quran, apabila sembahyang sempurna, maka level surganya akan makin naik. Paling tinggi adalah surga Firdaus. Wallahu ta'ala alam. Simpulannya, dalam menyambut bulan Rajab ini, azamlah kita tuan-tuan, perbaiki sholat kita, dan masuk Ramadan ini, ingat, Ramadan ini Ramadan yang paling utama untuk kita dapat menyempurnakan segala-galanya. Kenapa? Karena sana bulan latihan. Jadi Rajab nih banyakkan sedekah, perbaiki sembahyang. Ya. Kemudian Sya'ban banyakkan puasa, banyakkan baca Quran. Kenapa? Karena dalam puasa nanti, dalam malam ini kita qiyam, ada Quran di sana. Jadi awal dengan sedekah, kebanyakan apa? Sholat. Ya, sholat cantik, maka kita mudah bangun malam, sembahyang malam. Karena udah biasa sembahyang, kemudian kita puasa di siang hari, banyakkan puasa. Apabila terlatih yang 4 ini, insya Allah masuk Ramadan, di sanalah kita fullkan, sempurnakan bacaan kita dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah pilih kita termasuk orang-orang yang akan mendapatkan kesempurnaan sembahyang dan masuk Al-Quran, dan insya Allah kita akan diberi peluang oleh Allah untuk masuk bersama Allah, bersama Nabi di surganya, itu surga Firdaus. Wallahu ta'ala alam. Mohon maaf sampai sini insyaallah kita padakan. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak-banyak Ustaz.